Do you think the others are making good progress? Hope it's all going smoothly. Oh, hey look! They made it back as well! Flintz, Llama! How did it all go? All is well, thank you. Nefer and Yehoda had to stay at the curatorium to wrap things up, so they won't be joining us for now. I ran into Miss Nefa and Miss Aino on the way back. Their work is still in progress, so I suspect they won't be back for a while either. You seem rather cheerful today, Mr. Flintz. I certainly am. I achieved what I set out to do and came away with more than I bargained for. Fighting alone can get quite tedious, but I had the good fortune to run into a pair of brave young warriors. We meet again. How have you been? Albedo! What are you doing here? Thankfully, tracking you down turned out to be a lot simpler than we envisaged. These two courageously lent me a hand while I was fighting the wild hunt. When they told me they were Savarka's colleagues, it all made sense. And given how people of outstanding talent tend to cross paths, it's no wonder you're already acquainted. So, who's your travel buddy, Albedo? Why don't you come and introduce yourself? A gentleman of few words, I see, and a rather stern countenance. I presumed you were acquainted with him. Is that not the case? It's nice to meet you. Again. We've technically met before. Wait a sec! You're Minnie Durin! That's right. It's me. I'm glad to see you again. By the way, he says it's okay if you drop the mini. Yeah, I'm not as mini as I used to be. Interesting, isn't it? The first step towards blending into human society appears to be reflecting on whether one's name really reflects who they are. Wow! You look so different! In a good way, of course. It's great to see you looking so healthy. Thank you, Paimon. And although you're as mini as ever, I understand that diminutives don't always convey endearment. I'll be sure to simply call you Paimon as a sign of my great respect for you. Wow! You're such a smooth talker now. Paimon could get used to this. From now on, you may refer to her as your esteemed guide, Paimon. Personally, I think our little Paimon is the perfect size. When people call her Little Paimon, it's just because she's so adorable that they can't help themselves. If that's not a sign of endearment, what is? You're absolutely right, Miss Lama. My brother still has a long road ahead of him when it comes to understanding human relationships. Anyway, speaking of long journeys, didn't Columbina, leave with you? How come she isn't back yet? She's been catching up with old friends. Wouldn't be surprised if she stopped for a cup of tea or 10 on the way back. Uh-oh. People are talking about me. Hope it's nothing negative. Judging from your expressions, I'm guessing it all went well? It's getting crowded here. I'll go grab some chairs. No need. This is a job for an alchemist. I'll whip some up momentarily.
Thank you for your hospitality, ladies and gentlemen, but I was merely escorting my friends back. I'll be meeting Sandrone shortly, as we still have some things to discuss. It's been a pleasure, everyone. But this is where I'll say goodbye. We really appreciate your help. Oh, come on. Spare the formalities. I'm just glad I could help out some true friends. I understand. Well, bye for now, Harlequino. Oh, this place is hopping. It's probably a good thing one of us left. Otherwise, we might not fit all these people in. Are you saying we're about to run out of chairs? As a matter of fact, I am. Come on in and see for yourself. I overheard your little chit-chat outside, by the way. With Miss Columbina's colleague gone, we should be back to the original crew plus the other colleagues I brought in. Though, it looks like we have another new face. Someone else managed to rope in a colleague, too? Frankly, you and Paimon are the only people I know here. This here is Deansliff, colleague of Jeanette's greatest guide, Paimon, and greatest adventurer, the Traveler. Well, not exactly colleagues, or sort of friends. When someone else jumps in to do the announcing, you know you're speaking to someone important. Let's hear what he has to say. Note to self. Once Paimon knows your name, the rest of the world will soon follow. When he comes looking for us, it's usually something important. Paimon's guessing you've heard about the Wild Hunt then. From the looks of it, you're about to hold a meeting. If I were to say that the Wild Hunt is our mutual enemy, would that earn me a seat at the table? As the saying goes, the enemy of my enemy is my friend. Mr. Dainsliff, there's a seat with your name on it. Though, I can't promise the same for everyone else. Hey, Albedo, think you can rustle up a couple more chairs? After all this time apart, Grandmaster Varka's first order is to rustle up a couple more chairs. I've missed this. Is he being sarcastic? Hey, he's your brother. Why are you asking us? I've still got a lot to learn about the nuances of human conversation. Trying to decipher Albedo's way of speaking has been like jumping in at the deep end. Oh, good point. Mama gets you now. Don't sweat it. There are people who go their whole lives without getting the hang of it. You're ahead of the game already. I wonder what's taking Muffer so long. Perhaps you should go and check in with her. If anyone can hurry her along, it's you. I just got back from the curatorium. Besides, aren't you curious to see what's taking her so long? Miss Nefer doesn't strike me as the type to share secrets. And since gathering intel is her specialty, I'm guessing she'd prefer to keep her methods confidential. Under such circumstances, would it not be tactless for me to impose? Oh, but it's fine for me to impose. What can I say? You have an unrivaled ability to garner people's affection, Miss Moonchanter. Besides, you have far more in common with her than I do. All right then. Impressive. She barely fought back at all. I admire your powers of persuasion, my friend. As I'm sure Miss Laumo will realize soon enough, the trick in life is to always pitch in with other people's responsibilities so that you can be selective with your own.
Another trick is to simply hide in the background. Spoken like a true sage. Anyway, looks like we've got some time to kill before the meeting. Let's take a little breather, folks. And feel free to chat amongst yourselves. We'll get down to business once the other two arrive. Truth be told, I can't remember the last time I was in a meeting with so many people. You're not alone there, my friend. The Lightkeepers also struggle to bring everyone together for a serious discussion. I don't doubt that. I've only ever met two Ratniki, one being you, and the other being that young guy, Itlua. Itlua is a good apple. I'll give him that. He's kind, honest, and regularly delivers supplies to my lighthouse. A true Ratnik to the core. In that sense, he puts me to shame. So you're what? A fake Ratnik? That's what it sounds like you're saying. But I get the feeling that's not quite what you meant. Come on, why the awkward silence? Sorry. I'm not even gonna bother trying to hide it. You've known all along, haven't you, my friend? Now, that was an awkward silence. Let's just keep this between ourselves. Probably best if Eloa doesn't know, huh? That goes without saying. Gotta be careful what you share with youngsters, after all. Anyone else in the know? Let me guess. The Traveler and Paimon? It's dangerous being too sharp for one's own good, you know. Then, in the name of the Animo Archon Barbados himself, I swear your secret's safe with me. When we went for drinks, you said that you and Barbados were practically best buds. In the light of that claim, do you really expect me to take your oath seriously? Of course. Just as long as you don't go spreading around the fact that I'm close with Barbados, all right? Fair enough, then. Nothing like a bit of mutual leverage to seal the bonds of friendship. Is there something you'd like to say to me? Yeah! For starters, why'd you just show up here without even giving us a heads up? If you think back to our previous interactions, you may recall that that's hardly out of character for me. You do have a point there. Oh yeah! You'll need to find somewhere to stay tonight too, right? Want to tag along with us? You never know. We might get a group discount. Sure, let's do that. Great! Paimon will handle it. And in return, we can get Dainsleif to be our very own personal bodyguard. If that's what you had in mind, you should have said so sooner. I'd be happy to help. Oh, okay then. I'm always only kidding, but good to know. Anyway, since we're all here together, we might as well watch each other's backs. That's just what friends do, right? Indeed. Thank you. You're both awfully quiet. Why don't I start us off with an icebreaker? Much obliged. Have either of you ever had your portrait painted? If not, I'd be glad to help. That sounds like a lovely idea. You know how to paint then? I dabble occasionally. He's an excellent painter. Tables, chairs, people, dragons, you name it. He'll paint it for you. I'm flattered. If I ever get the chance, I'd like to give it a try myself. I'll bear that in mind. Anyway, how about you, Durin? What sort of portrait would you prefer?
Oh, I'd be fine with anything. Whatever style feels best to you. Very well. Then I'll play it by ear. You can replicate any style I want. I can try. If you show me a sample, I'll do my best to match it. Thank you. In that case, I'll dig up some reference material for you. Ah, Miss Nefer. You made it after all. But what about Yehoda? I'm here to give you an update on how things are going on our end. Once this is over, I'll be heading straight back to continue my work. I left Yehoda back at the Curatorium to watch over things while I'm gone. Huh. So much for just this once. Not so loud! We're on a roll here. What if she remembers and suddenly decides to back out? Did you say something, Mr. Varka? Huh? I didn't say anything. Right, Flint's? Must have been a frog. They get so noisy around here at nighttime. It's like they're putting on a concert in the background. Anyway, before we begin, there's a few introductions to make. Let me start by saying that it's an honor to be speaking before so many distinguished colleagues and collaborators. First up, we have Miss Lama. As Moon Chanter, she's the leader of the Frost Moon Scions, a local religious community in Nodcry. Then there's Miss Nefer, boss of the Curatorium of Secrets, an intel gatherer extraordinaire. Nefer is leading the investigation into Rerer's background, assisted by Yehoda and Lama. From the little I've heard, they're making some great progress. Over here, we have Mr. Flitz, a ratnik and guardian of the abandoned lighthouse. In our last operation, he courageously distracted the wild hunt to buy time for the rest of us. For those of you who've never met, this is Mr. Albedo, a renowned alchemist and captain of the Knights of Favonius investigation team. By his side is a new face for us all, myself included, Mr. Durin, who has come to lend his aid. Next up, we have the Moon Maiden and former Fatui Harbinger, Miss Columbina. Then we have the Traveler, who's earned more titles than I could possibly hope to list out, so I'll spare you the rundown. And Paimon, the ultimate travel companion and quite possibly the best guide in all of Teyvat. Whoa! That's a lot of people! Great turnout! Miss Nefer, it looks like you might have another job coming your way, so, congratulations on the booming business, I guess. You think I haven't got enough on my hands as it is? Who's looking for me now? That would be me, Miss Nefer. I have a commission for you. And you are? Who I am doesn't matter right now. What does matter is that I'd like you to gather more intelligence about the Recher of Solnari. Well, it's not as if we never take on anonymous commissions, but in your case, I'll have to decline. I'm gonna take a wild guess and say your job's probably more hassle than it's worth. Something about you seems like bad news. It's my eyes, isn't it? Conrian, I assume. And what's with the mask? Are you trying to hide your identity? In any case, the fact that you're even still alive raises an awful lot of questions for me. My name is Dainsleif. And yes, I am from Conria. As I'm sure you're aware, the Recher of Solnari's real name is Rerir. He was once an acquaintance of mine. Really? Then you must have been quite an influential figure yourself. You flatter me, but none of that matters anymore. My point was simply to clarify why I have asked Miss Nefer to investigate Rerir's background. So you're both from Conria, and it sounds like you used to be friends. What am I missing here? Surely you already know how he became one of the Five Sinners. I'll tell you everything I know.
The history of Conria, the names and identities of the five sinners. I remember it all like it was yesterday. I have never spoken openly of this before, but the truth was exactly as people say. The five sinners were each driven by their own desires, and it was by playing upon these that the Abyss tempted them to their fall, tearing Conria apart in the process. The visionary, Vedafenir, who wished to foretell the future. The wise, Haroptatir, who sought limitless knowledge. Gold, Rhindaughter, who desired to create life. The foul, Sertologi, who pursued supreme strength. And last, but not least, Raker of Solnari, Rerir, Ravager of the Moon. Of the five, Rerir is the only one who remains a mystery to me. He never harbored grand ambitions, so what changed in the space of a single night? How did he come to fall like the others? In other words, you're saying that his change came as a shock to you, and you have no idea what actually happened? That's right. You mentioned how the Abyss tempted them, which led to their fall. But what did that look like in practice? And what other context can you give me about the events of that time? The more detail you can give me, the better. Strangely, now that it comes to it, I hardly know where to begin. The fateful night took place during the era of the Eclipse Dynasty. One day, my elder brother, the visionary, Vedafenir, was summoned to the palace by the Vinster King, only for the king to gouge out his eyes and cast him into the dungeons. When I came to hear of this, my fury knew no bounds. I gathered together every ally I thought I had, and together we set a night to storm the palace and free Ved. Centuries on, the memories of that night still haunt me like a never-ending nightmare. We broke through the palace gates, just like we had planned, each striking towards our separate targets. But then, I was betrayed. Even Vedafenir, the very person I had come to rescue, abandoned me and partook of the Abyss's power. So, it's personal after all. Then tell me, Mr. Dainsleif, what price are you willing to pay? You, of all people, must know that nothing comes for free. I cannot say what price would be worthy of such a commission. But know this. Rerir was not always a madman. Believe it or not, there was a time when he was just an ordinary man, working for the Conrian Intelligence Service. Uncovering the truth of Rerir's past is the only way to unravel this mystery. But before you decide if you will accept my commission, I will tell you more about him. Enough, I hope, to help you plan your next move. Sounds pretty good to me. Feels like we just flagged down a random passerby, only to discover he's actually a master strategist who has a score to settle with our enemy. Can I borrow your halo? It could be useful in the lighthouse. Hey, enough with the wisecracks! Besides, isn't that lamp of yours bright enough already? Relax. It was meant to be a compliment. If that was a little over the top for your liking, I'll make sure to tone it down next time. I'll give your proposal some serious thought, Mr. Dainsleif. Let's speak in private once the meeting is over. Before that, there's a few things I'd like to share.
Now that we've united the hearts of the three moons, your power should be greatly enhanced. But it seems like that hasn't happened yet. I believe it will take a little longer. You've done so much for me, so I want to be completely honest with you all. Even though I'm doing a lot better now, the truth is, my recovery will likely be an ongoing process. From the moment I was born, my power has been slowly ebbing away. And that is because Tevat has never accepted me. Even with the moons united as one, it seems my rejection cannot be undone. So far, I have yet to find a solution. It may turn out to be a problem that will plague me until the day I finally leave this place behind. Even so, I will do everything in my power to help you drive out the Ray here of Solnari. As Arlecchino put it, this is not about chasing the spoils of victory. It's just a gesture of heartfelt gratitude. Kutar. Defeating the Ray here of Solnari will be no easy task. While my strength slowly recovers, we'll also need to gather more intel. Naturally. We should take all the help we can get if we hope to defeat him. We've considered several viable plans now, but our choice hinges on the answers to a few key questions. Is it even possible to kill Rerir? What experiences shaped the person or monster he became? And what's he really after? Given Albedo's expertise in alchemy, I think we should leave him to try and answer the first of these questions. Understood. As for the other two, I'm afraid we'll have to count on you again, Miss Nefer. Believe me when I say it's not my wish to burden you. But right now, relying on your skills is our only option. So you're placing all your hopes on me, huh? We can't thank you enough for agreeing to help us. Honestly, I can hardly believe how lucky we are. You sure have a talent for changing your tune, Miss Moonjanter. Timid like Yehoda one moment, then flinches insincere flattery the next. Ladies, please. I must object to your portrayal of me. That's all. Feel free to keep bickering. Just pretend I'm not here. I almost don't want to leave this room. I'm curious to see how this plays out. I have faith in you, Miss Nefer. Something tells me you'll stand by us until the very end. Oh? And what makes you so sure of that? What if I suddenly decide that my compensation is insufficient? This isn't about the money. I can sense that you've got a deep-seated distaste for Rerir. And knowing you, that alone is motive enough. Look at them getting along so well. Like two peas in a pod. And I'm the one they accuse of insincere flattery. There is no justice. Miss Lama, you have to understand something. Unlike you, I don't actually enjoy having everyone's hopes on my shoulders. Is that right? Well, maybe the fact that I'm willing to put my hopes in other people says more about me than you. But the fact is, I also trust you. And that's because I know that you're someone you can count on. Anyway, we've got our plan, so let's get moving. Mr. Dainsliff, let's talk. And Traveler, once we're finished, if you've nothing else planned, I'd like you to come with me. This whole experience is teaching me a lot. For instance, I now know that when other issues come up in the future, I'll have far more luck getting Lauma to convince Miss Nefer than trying to do it myself. Hate to say it, friend, but that's one of the funniest things I've heard in a while. Why? You think I've got it wrong? Quite the opposite. But what makes it so hilarious is how long it's taken you to realize.
Thank you for waiting. It's okay. We actually used the time to help Dainsliff get a room at the hotel. That's very considerate of you. Now, I trust you share my curiosity about Rarier's past, and you seem fairly familiar with Mr. Dainsliff already. We spoke at some length after the meeting. He was the one who suggested I should invite you to join this operation. He feels confident that these secrets will be safe with you. Dane has a lot of faith in us, that's for sure. Likewise. I appreciate that you got right on board without interrogating me about why I invited you. It shows that you trust me to explain everything in due course. That's because we know what you're capable of. We appreciate you too, Nefer. You might have been forced to help in the beginning, but this time, it was your choice. That's one way to put it. Another is this, that once a decision's been made, it's set in stone. After that, my only goal is to see it through. Alright, so here's how it is. I'm going to access Rarier's thoughts again using my confidential method. Now, I'm sure you've seen things like this before on your travels, so you're surely well aware of how dangerous it can be. The reason I've gathered you all here is to ensure my safety during the proceedings. I plan for us to enter the fragment of his consciousness together, and once inside, I will focus on searching for information. Think of this as a diving expedition into someone's brain. If I'm the diver, you are my safety equipment, tasked with keeping me alive while I'm under the surface. Once the ceremony begins, we will all be spying on privileged information. But in the interests of safety, you must remain absolutely silent at all times. We will discuss our observations after the ceremony has concluded. Lastly, any individuals of a weaker constitution are advised not to partake in the ceremony. In any case, Paimon has her own job to do, which requires staying in the room, but not joining the ceremony. Well, good luck, everyone. Sounds like all Paimon can do is cross her fingers and root for you guys. There's a little more to it than that. I was being serious when I said you have a job to do. While the rest of us are inside Rarier's mind, it's imperative that we have a team member on the outside. In the event that something goes wrong, you will be our first responder. I don't anticipate any issues, but the extra level of safety will be greatly appreciated. I second that. This is a dangerous operation here, and you're our whole rescue team. That's pretty much the most important job in the crew. So, Paimon's like the lifeguard? Yeah, that makes sense. Alright, got it. Good. Please, take a seat. We'll get started momentarily.
So, did Mr. Dainsliff tell you anything else? He told me that he believes Rarier kept some big secrets in his life. He's not sure that they were the cause of his eventual downfall, but he's asked me to uncover what those secrets were all the same. But surely you're not planning to go through with this, no matter the cost. If you think that, you'd be overestimating me. I'm a businesswoman, not a mercenary. But I do have my own professional reasons for taking this job. You think I'd turn down the opportunity to get a first-hand glimpse into Conrian history? No chance. Well, as long as you don't let morbid curiosity get in the way of safety concerns, we're good. We'll do whatever we can to help you. You're such a killjoy. All right, I'm good to go. All set over here, too. Promise, Paimon, you'll be extra careful. All right. Let your whole body relax. We're about to begin. Close your eyes. Phew. Could this be his office? Pretty standard setup. Bookshelves, paperwork, files. According to Dainsliff, Rarier used to be an intelligence operative. Chances are there's plenty of top secret intel stashed away in this room. Is this where you keep your secrets, Rarier? Can't say I'm not looking forward to this. He looks even gloomier than last time. I wonder what's changed. Emotions are like a raging torrent that surges through the mind. More often than not, if you try to hold them back, you'll be swept away by their unstoppable force. And if you try to ignore them entirely, you'll end up tearing yourself to pieces.
does Ashru sit up on the counter? To welcome our clients, of course. The king looks even gloomier than... Today's files are in. Time to wade through them, just like usual. Male, 51. Occupation, cook. Confirmed Crimson Moon descendant. Has maintained frequent contact with other descendants over the past year. Poses a threat to the dynasty. Neutralized. This one should be archived under purged targets. Female, 23. Occupation, office clerk. Confirmed Crimson Moon descendant. Has maintained frequent contact with other descendants over the past year. Poses a threat to the dynasty. Neutralized. Another one for purged targets. Sounds like she was that other man's daughter. Never mind. What's it got to do with me? Male, 40. Occupation, teacher. Confirmed Crimson Moon descendant. Has been observed making contact with other descendants during the past year. Poses a threat to the dynasty. Neutralized on... Just another nobody for the archive. Come to think of it, I remember surveilling this man. A case like his never would have been considered a priority in the past. Huh. He barely even interacted with other Crimson Moon descendants. Female, 16. Occupation, none. Orphan and confirmed Crimson Moon descendant. Has been observed making contact with other descendants during the past year. Poses a threat to the dynasty. Neutralized on... Filed. I have no recollection of this girl. None whatsoever. She doesn't seem to be anyone important, but then again, how many of them really are? Female, 13. Occupation, none. Orphan and confirmed Crimson Moon descendant. Has been observed making contact with other descendants during the past year. Poses a threat to the dynasty. Neutralized. Filed. Male, 11. Occupation, none. Orphan and confirmed Crimson Moon descendant. Has not been observed making any contact with other descendants during the past year. Poses a threat to the dynasty. Neutralized. Male. 6. Occupation, none. Orphan and confirmed Crimson Moon descendant. Poses a threat to the dynasty. It's funny, isn't it? Your job is becoming both harder and easier at the same time, depending on how you look at it. Sooner or later, the Crimson Moon descendants will be completely wiped out. But as their numbers dwindle, they become harder and harder to track down. That's not how it is. Fortunately, however, most of the able-bodied adults have already been taken care of. The remaining weaklings will be increasingly easy to deal with. No! No. My job is to ensure the survival of the Eclipse Dynasty. And the only way to do that is by eliminating any and all potential threats. It's a perfectly legit... Every single one of my colleagues can attest to my fairness. And if my friends were aware of the facts, I knew they'd back me up too. Assuming, of course,
that they were aware of all the facts. ฮะฮัลโหลเบามากกลับมาเองอาหารแม่กินไม่ได้เผ็ดเกินเลยกินข้าวกระถั่วเช็ดเก้ไอ้โคกิ้งเหรอกินแล้วแทบกลิ้งเผ็ดเหรอ It's been quite some time since ขนาดนั้นเลยนะ เผ็ดแบบเผ็ดเลยอ่ะ เช็ดเก้ โอ๊ยไอ้นี่เผ็ด I trust you're here because you have something important to discuss. มารีบเคลียร์รถเร็วจะได้ทำต่อไม่เกิน Forgive me. I wasn't tuning out. It's just โอ้ยโหพรุ่งนี้หยุดแล้วโอ้โห no not พรุ่งนี้วันนี้ today หยุดอะไรกูยังนั่งพิมพ์งานอยู่เลยเนี่ยกู need to ask questions at all. ผมยังนั่งทำงานอยู่เลย ใจน้องงานมาอย่างนั้นแหละเราก็ยังงงอยู่ว่าตอนนี้เราชาร์จเดี๋ยววันนี้ผมรันทิ้งไว้พี่เดี๋ยวไว้พี่เดินเปลี่ยนใจแล้วอาจจะเอาโน้ตบุ๊กไปด้วยแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรจริงจังหรอกแต่แบบมีแล้วก็เรียกแล้วกันอาจจะถือไปด้วยใช่ No fooling the prophet. เพราะยังไงก็น่าจะไปนั่งคุยที่นู่นนะไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น I knew it was only a matter of time before you came ช่วยแป๊บก่อนมา เดี๋ยวขอเรื่องจบก่อนน้องบอลเคลียร์อะไรสิ้นตัวเองไปก่อนมันติดตรงนี้พอดี I'm afraid the notions of good and bad fail to capture the complexity of what such a power entails. Once you've seen what will come to pass, เคลียร์เลยขอดู it can be all จ้อหน่อย too easy to succumb to fear and melancholy, unless, of course, you เกิน learn to abandon these feelings. You fear my silence. เข้าเกมอย่างไวเข้าดันอย่างเร็ว แน่นอนโอ้ย SSD มันแรงน้อง ของแรงเกิน คอมมันแรงทั้งเครื่องอะตัวเนี้ยในราคาที่มันควรที่ถูกต้อง ถือว่า make a good decision นะลังเลนานกว่านี้ก็จะเจ็บกว่านี้ Such words are better left unsaid. อย่างน้อยสิ่งที่ตัดใจถูกในปลายปี 2025 คือทำคอม ซื้อคอมใหม่ So who exactly ยินดีด้วย deem worthy to hear your prophecies? You make a right decision. But our exalted king, or rather, our king as he once was. You're closer to his majesty than I am. You must know better than anyone how much he's changed. You say that as though it is to my benefit. Yet precisely because of that, I dare not speak rashly. พวกเขาซื้อคอมมา A king can turn out to be the most พวกเขา virtuous พวกเขาทยอยซื้อ or a เหมือน tyrant, กัน more terrible than the most vicious of dragons. You are so พวกเขาทำอะไรบ้างไม่ได้ถามไม่ได้คุยเรื่อง พวกเขาได้แรมมา3,200รอโอ้ได้มานานทั้งนั้นนะ นานแล้วพวกเขาน้องพ่อปัดผม You make a fair point. Especially given my silence alone was all it took to send you. แล้วพวกเขาได้ของครบยัง ครบแล้วผมบอกครบนานแล้ว Let me offer you some advice. And I say this not as a prophet or a visionary, but simply as the brother of your friend. For many reasons, there is very little chance of your marriage ending in happiness. If happiness is what you seek, you should find another fiancé. Hold up. There's that same black fog again. Did this memory block? Wait. Hear me out. This time we finally got a clear look at his face and learned his true identity. โอ้ยหมดแล้วเหรอไวเกิน And he claims to be one of the king's guards. What did you say? Cruel irony, isn't it? The man you're set to marry leads a double life as a brutal executioner. บอลมาถูกจังหวะตลอดเลยบอลมาตอนพี่ติดเรื่องยาวตลอด Now. Simple. It's because ก่อนหน้านี้เนื้อเรื่องไม่ยาวอย่างนี้ไม่มีอะไรเลยกดดูข้างๆอันนี้แม่งมาต่อเนื่องทำอะไรไม่ได้สคริปต์ก็บอกได้ No, absolutely not. I would never dream of doing such a despicable ผม thing. ว่าเธอมาได้ตรงเวลาตัวเองเนี่ย stand by and watch him slaughter us to the last. Do not forget that the blood of the Crimson Moon flows in your veins too. The blood of the Crimson Moon? What does that matter now?
The dynasty has long been dead and gone. You think that alone is reason enough for me to throw away everything I have? Why wouldn't it be? You two were once a child of the Crimson Moon, just like me. Don't tell me you've never felt so much as a flicker of fury for the way we were trampled into the dust. As long as you promise to abandon this pipe dream of restoring your dynasty, I can try to persuade him. Or have him persuade the Vinster King. Persuade the Vinster King? Do you even know why he's so obsessed with hunting us down? Why he keeps trying to force us to hand over our secrets over and over again? Or why we refuse to give up on restoring the dynasty? The Vinster King. A blind fool. His eyes clouded by powers from beyond this world. A petty little man with a miser's heart. And he dares to sit upon the throne? Mark my words. Sooner or later, Conria will fall. And it will be his doing. If you can't bring yourself to do it, so be it. Just you watch. It won't be long before calamity descends upon us all. The Rehir of Solnari. That really is quite a secret you've been keeping from me, Revere. But who am I to talk? Am I really any better? I've kept my own past a secret this whole time too. Love should be built on honesty. But ours was born from lies. And yet, is it really so wrong to hide things that would only make life harder? If we don't cover up the parts that no one else should see, how can we go on pretending to be normal? Vedifulnir must have known all this. And that's why he made his prophecy. In the end, nothing stays hidden forever. But I won't just sit by and watch this disaster unfold. I'll do everything in my power to protect what I cannot afford to lose, no matter who I have to face. Oh, ยังไม่จบอีกเหรออย่าแพ้ Was that Revere who just walked past the window? Doesn't it give you the chills that he still takes the same road to work every day? As if nothing ever happened. Those people at the deli. Enough already. They're clearly pretty taken by their own disguises, so just smile and play along. Pull the rug from under beasts แปล like เป็นน้องบอล that, and you'll risk having your throat blown out. Deli. But surely you can see he's not the man he pretends to be. So the king's madness grows with each passing day. We're not going to survive this, are we? But why does it have to be this way? Do we really deserve to ดี die เมือง just แค่นี้ because of the blood that เล็ก runs เกิน through สี our เย่ veins? Kalendis, ดีเย่มาแต่ขับรถเล็กๆ บอสสัปดาห์บอสสัปดาห์ใช่ไหม Sorry, Freether. หลังๆซูเมรุหลังๆว่าเมืองอื่นนี่เมืองโคตรใหญ่ I heard you ใหญ่ though. จริง You're talking about บอสสัป what ดาห์เดี๋ยว Revere ติดไว้ก่อนก็ said. ได้วันนี้เอาแค่เคียงอยู่ก่อน He's just following the king's orders. He's a secret ยังมี agent, เวลาอีกหลายวัน and ใน it's วี his job to hunt down rebels and dissidents. by the time ใช่ไหมมันเพิ่งรีได้บอก you วันจันทร์ he'd already อ่า taken โอ้ยอีก lives. นานชิว Maybe he รถ was เล็กก็ได้ using มา you from the ไม่ very ว่า พรุ่งนี้พี่มาเล่นอย่างทัน No. Revere has Pung no ni nawang idea naman. I have anything to do with the Huh? Crimson Moon. My Pung family hindi, are at only nawang distant naman eh. relatives of the main ไม่ lineage. ไม่จริง And besides, Wait, my eyesไม่จริง are เหรอ perfectly โกหกเหรอ ordinary. Truth be told, มันหยุดมันเร็วกว่าที่น้องคิดน้องก็รู้อยู่แล้ว pretty much กว่าจะตื่น no กว่าจะ one knows ขึ้นมาต้องมา I เคลียร์ have นู่น any เคลียร์นี่ connection to any of it. It's been a long time since my family severed ties. But as Orlog said, who could possibly talk sense into that raving lunatic of a king? No one. I'll work something out. Trust me, I'm with you all. But for now, you need to keep yourselves hidden. Don't let anyone find you, anyone at all. Don't forget that Revere is an Eclipse operative. You need to be extra careful when he's around. And when I am too. For now, don't come looking for me. And if anything happens to me,
Just act like we've never met. If even you can't escape this, what hope do the rest of us have? But after all this time together, surely he wouldn't lay a hand on you. I won't speak in ต้องดันสกิลให้มัน999เลย Nor มันถึง can I give you a clear answer to that question. But I'll do everything I can to put an end to หนู this. ว่าดันแค่อันตีจ้ะ Here, hold on to this. If an opportunity to escape presents itself, take it. You'll be glad you took some spare change. ขาดเล่ม You call that จริงๆมันดันอันเก้าก่อนนะ I... มันอยู่ในเก้าเลย But what about you? I've got a job, and there's still money coming in. But you can't go anywhere right now. Please think about yourself for once. โอ้ได้1 อันพอดีเก็บไว้ก่อนไอ้น้องอย่าเพิ่งรีบร้อนใจซีเรียสก็พฤหัสก็ได้ Another day, another round of assassination training. Training ground is just beyond this hidden passageway. When you kill a person, doesn't it bother you when a power in blood? Why would it? Aren't we all just walking blood bags? Make sure you have a firm grip on the handle. And choose your angle well. Keep your movements light and brisk. And pray won't sense a thing. My work clean. No traces. The king happens to be เดี๋ยวก่อนนะพี่ ได้เร่งมือให้ เดี๋ยวเดิน ขอพี่สั่งหนังสือภาษาอังกฤษประมาณ1,000นะพี่แบบ อะไร1,000 หนังสือจากฮะมันเป็นหนังสือแบบมันมีหลายเล่มอ่ะมันมีเล่มละ200แล้วก็เล่ม หนังสือภาษาอังกฤษเหรอ ใช่ส่งเลยโอ้โหอีก2 อันหลุดเข้ามาในสถานการณ์ที่มันยาวนี่หว่า Remember Orlog? Orlog. The boy who was pretending to sell flowers. You spoke for quite a while, didn't you? Yes, we did. What about him? He was arrested 2 days ago. Chances are he's already... I just don't get it! After everything he's done, why do you still stand by him? Or does it mean nothing to you that people keep dying? No, that's not... I need to go now, Thelindis. They're looking for us. If you ever need a place to hide, come find us. ขออนุญาตเริ่ม Author Thelindis. Over the course of this week, the research object was subjected to interference for a total of 47 hours for experiment. All subjects of observation that were sent inside have now... The situation with no progress whatsoever. Things are getting worse by the day. I have but... If all this research comes to nothing, what the... But could he really bring himself to kill me? No. Surely he wouldn't have the heart. คาแรคเตอร์ใหญ่เท่ดีคาแรคเตอร์ใหญ่เท่ Why will we 2,000 ปีอะ go? We don't even know each ใส่ other. ใส่เล็บ All we want is ใส่แหวนที่ to นิ้ว live ตีเลย ordinary, นะ peaceful lives. แหวนหรือเปล่าที่ไอ้นี่วะ
อ๋อน่าจะลองทาง To live. เป็นแบบอาร์ตขนาดนั้น Yes. I just want to go on living. คุณยายครับ Is that really such an unforgivable crime? You want to go on living. I want to keep living too. To keep living forever. That's why I have no choice but to continue on the path I'm on. If only some savior would suddenly swoop down and change the way the world 40 ป่ะเนี่ย is. Too bad that's not going to แต่ happen. เลื่อนขั้น Imagine that. โอ้อันนี้ใช่ If there really were such a person, you and I Yeah, would that be would be standing cool. here like this, อันนี้ได้โชค would we? มีกล่องเพลงแล้วตัวนี้ได้มาที่ดู So these files are in. Time to wade through them just like usual. No, I don't get tired of it. It's my job. And not only am I lucky to have it, I'm good at it too. ดูที่ผมไม่ได้ถามดาวตัวไหน That's ผมไม่ได้ถามตัวเลย ตัวนี้ไม่ได้เต็มอีกไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นเด็ก Why? But you bear no mark of the Crimson Moon. How could you possibly have anything to do with them? It cannot be. A diluted bloodline. Carefully concealed. What a fool I've been. Numbing myself with talk of justice. Irminsul. Finster King. How far are you going to take this? Today it's the descendants of the Crimson Moon. Who will it be tomorrow? สวยครับ Will you not rest until everyone down here is dead? No. คนจิตใจ This cannot go on. This is where it ends. Oh, please. You're really letting me go? I am. As long as you can guarantee that no one will find you. Don't worry, I'll be extra careful. But if you let me go, you won't be. Good point. In that case, maybe you should stay. No, please! I just want to see the outside world again. Go on. Yes. I know you're a man of your word. If I let you leave, what will become of me? Just kidding. Go, but remember, don't let anyone know มี what รู you ป were ลำพัน caught. แค่เสื้อขนาด We'll be นั้น seeing นะ each other again very soon if you do. ฮะ อันนี้คอสตูม สกินเหรอ แต่อันนี้สกินธรรมดาอันนี้คอสตูมรู้สึกว่าสกินธรรมดาก็น่ารักเลย You've been whispering in my ear for days now, Verfilnir. I only say this because you all for an answer to your problems. เหมือนเขาเลยเหมือนจะเป็นแบบคนแรกๆที่แบบอยู่เมืองแห่งปัญญาแดดอยากเห็นไปทางแบบพวกเต้นพวกอะไรมาสอนทำอย่างอื่นก็จะไม่ผิดในเรื่องจะประมาณนั้น เนื้อเรื่องเกมนี้คงใช้เวลาอีกนานสักพักก็จะไต่ตาม ไม่มีบทสรุปเยอะเลย That voice used to be so หาสรุปดู clear. He won't tell me how to ไม่รู้ actually แบบตั้งแต่เด็กเธอไม่พูดอ่ะเดี๋ยวตอนนี้พูดไม่หยุด trying to manipulate me like a puppet. What's his game here? Tell me then. What will this moment of opportunity look like? And ฉันก็บอกแบบ no นะ answer. ได้ So, the eclipse, the king's นี่ขนาดกด obsession ตัดยังไม่จบพอดี the future of Khaenri'ah hanging, and it looks like this. อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นละ คือซีนก่อนอันนี้ไม่มีเลยอันนี้ซีนยาวจัดเลย And why does Vedderfenir ตอนแรกไม่กดแต่ต้องกดแล้ว keep talking in ไม่งั้นเดี๋ยวดูไม่รู้จบกี่โมงเนี่ย The human Lên mind rồi is like a vast desert of shifting sands.
When you ไอ้ follow เหี้ย the flow, ชะ time ตากรรม for ชีวิตนี่จริง something จังมากนะเวลารีบๆเป็นอย่างนี้ทุกทีนะ Even inside Rarier's mind, there's already enough clues on the board to start reading โอ้ between จ the บไปที่เถอะ lines. น้อง Now, we can finally begin to put the pieces together. Once we've built up a cognitive profile, we just need to cross-check the logic behind his actions. And then we'll be able to take a sneak peek เขียนงานรอไปก่อนแล้วกันน้อง ครับ ทำในแม็กก่อนแล้วใช่ไหม ทำในแม็กใช่ในแม็ก จับโค้ดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขามาสรุปกันว่ายังไง ได้ เตรียม เดี๋ยวผมออนร้อนอ่ะเรียกผมแล้วกันถ้าจะเล่นเกม ได้ Rere, are you there? เดี๋ยวผมต้องแตกท้ายก่อนน้องทำอะไรบ้างไอ้เนี่ยมันโง่หมดแล้วช่วงนี้มันโกงมากว่าเราต้องทำอะไรนะหลายอย่างเกินมา ไม่หรอกมันงานมันหลายส่วนแม้กระทั่ง พอแน่ใจเกิน คิดว่าได้ยินทุกสิ่งที่คุยกันหมดอะแต่ประเด็นคือพอมานั่งดูดีๆเฮียมันยังไปไม่ถึงตรงนั้นเลยนี่หว่าอย่างที่ดีมพูดเนี่ยยังไปไม่ถึงเลย ใช่ ยังอยู่กับพ่อ ไม่แต่ตอนที่ทำตอนนั้นที่เขาอ่ะก็จะแบบรู้กันแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อมันมีเคสนี้อยู่ใช่อะไรเงี้ย Hey, Rere! Come out, it's urgent. Dane? What's wrong? Quick, come with me. I'll explain everything once we've met up with the others. Okay. I'll come. All right then, but make it quick. I've never seen Dane so worked up before. Whatever this is, it must be big trouble. เฮียทำมาพัดเซอร์เลยตอนนี้วะเนี่ย Well, this is a nice change, meeting you all at this hour. When men and women of Embit... Don't be ridiculous. We do not fear the day. You might ask your blade that same question. The word on the street is that Sordology only strikes when he has an... If this is your way of offering me replacement limbs, believe me, I'll take them. Oh, we can certainly discuss that. With bio... Lunatic. Robtatir. What brings you here? Why, Dainsliff, of course. He invited me. Please, cast aside your apprehensions, Miss Reinhardt. Whatever the rumors may say, I am but... Well, the Universitas Magistrorum won't stop fawning over you. So at least some of the บางที rumors... เราก็ไม่ได้มีพรสวรรค์ทุกอย่างมา You're clearly doing well for yourself. So drop the humble servant act. เชื่อในพรแสวงไหม To no one. You're president of the Universitas Magistrorum. The chief royal mage เชื่อในการพ is ยายามไหม the wise by royal appointment. And by far the most favored among the four pillars of Conria. Vice President Veet doesn't even try to hide his envy when he sees you. คิดหนัก My success is the product of hard work and good luck. It's as simple as that. ถามว่าเชื่อในพรสวรรค์เชื่อในพรแสวงไหม I hardly think I would have received a senior post at my age. Of course, no job is without its gripes. Serving a king like ours can be a challenging task, as I'm sure you ได้ can ยินหลายอย่าง imagine. โอเค And as for Efterveet, in missing out on the presidency, he's dodged a mountain of stress. Like everything else in life, it comes with pros and cons. You're all here. I apologize for the short notice, but it was... อุ๊ยต้องเอาสมุดใหม่ไปใช้แล้วจะมาอยู่ข้างล่าง You must be Maria. หมดแล้ว Mr. Sordology. Yes, I handled your case รอบหน้า file หา during ไซ your ส์ sentencing. อะไรนะ A4 Nothing อ่ะ personal, of course. เอ้ย I'm pleasantly surprised ใหญ่ that you ฝาบ้าน remember. เลยสิ You're clearly a person of เขาเรียก B5 ป่ะ substance if you've been invited here. But Dainsliff, you'd better... It's my brother, Vedafinir.
ไซส์เล็กกว่า A4 ใช่ไหม B5 ปะ ใช่ผมรอโมเดลครับผมรอโมเดล Vetaphonir in โมเดล prison. Does this mean the king's circle of trust just got even smaller? It has nothing to do with trust. สิ่งที่ผมจะลองคือ 120B แล้วก็ 20B ด้วยมันก็จะถูกเลยโดย 20B เนี่ยไซซิ่งเนี่ยมันขนาดเท่านาโน Because it's in the best interest of the Universitas Magistrorum. And also Then I because had how- you're slimy. นะครับทุกคนนะ Vetaphonir, perhaps less so. But still, a visionless เอาพร้อ visionary. มแปะในโน้ตใช่ It rather inclines me to think that เปิดอยู่ qualifications พี่เข้าไป are ดู not what get you ahead in Conria. Do you honestly think this is an important discussion to be having right now? Dane, what are you planning to do? Rescue Vetaphonir, I assume. Correct. It will mean storming the palace by force. Tonight. I need all of you on my side. That's far too dangerous. And don't forget, Dainsleif, you're captain of the Royal Guard. You swore an oath to the throne. เดี๋ยวหน้าดีกาซัมมารีตัวคอมเนี่ยต้องเอาไปแปะอีกทีง่ายไปเลย Planning this ค่ for อย a ไปไล่ while, แปะใหม่ haven't you? I have no desire to commit treason. But whatever critique the king may have of Vetaphonir, disfiguring your most loyal subject for putting the best interests of his court and nation first, this is not the conduct of a wise ruler. My blade will force the king to see the error of his ways. So, Vetaphonir's prophecy enraged the king. คุยกันยาวจัง I'm sure it wasn't what he wanted to hear. The extent of his majesty's madness is now all too. You have noble ambitions, Dane. A letter of pardon? For whom? For Lindis? The chances of the Vinster King issuing a pardon for anyone connected to the Crimson Moon. This black fog over the board must have some connection to another mystery I'll meet. Maybe. ก็พร้อมกับอันเดิมนะพี่แป๊บนะผมเปิด ครับผม ชั้นนะให้ผมแปะหน้าที่ชื่ออะไรพี่ แปะใน summary พร้อมในหน้านี้เลย comparative evaluation นี่แหละหรือพี่เอาไปได้จริงๆอยากให้อันนี้คือชัดเจนแล้วนะว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วใช่ไหม ใช่ครับเราหมายถึงว่าตัวพี่โอเคแล้วเพราะว่าจริงๆผมจากลองเทสกับตัวอีกตัวหนึ่งมาถ้าได้มาคือตัวเพนหนึ่ง ถ้าบอลคิดว่าบอลโอเคเราให้แปะในนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาอันเก่ามาก่อนแล้วเดี๋ยวผมเจนให้แบบ10 อันนะแล้วก็เดี๋ยวเหมือนแบบให้พี่เช็คไวๆเลยว่าเนี่ยโอเคแล้วเพอร์เฟกต์แล้วอะไรเงี้ยตามนั้นนะแล้วพร้อมเก่ามาให้หมดเลยHolding Principle เราโอเคแล้วเนาะมีอะไรที่เราจะเอากลับมาบ้างเวอร์ชันเก่าอ่ะมีคีย์เวิร์ดถูกปะ คีย์เวิร์ดใช่ มีคีย์เวิร์ดเนาะมีแมททีเรียลเป็นวอลลี่ยังโอเคอยู่ไหมถ้าไม่โอเคจะออก ไม่เอาแบบเดิมดีกว่า แบบเดิมนะพี่โอเคที่เป็นข้อความเนาะครับเนี่ยเราไม่ได้แก้ไอ้ที่เราแก้ข้อความแล้วที่มันเป็นที่บอกว่าไม่ต้องระบุชั้นศาลฎีกาอะไรพวกนี้ก็คือเอาไว้ใช่ไหม
เอาไว้เอาไว้เรียบร้อยนะแมททีเรียลแฟกเดี๋ยวให้พี่รีเช็คก่อนตามนี้นะก่อนผมจะคอนเฟิร์มครับก่อนผมจะรันอีก10เล่มไหมพี่ดูให้แก้ในนี่เลยไหมในที่พี่เปิดไว้ในโน้ชั่นแก้เลยเนาะที่พี่ส่งลิงก์ให้ผมแก้เลยเนาะใช่แก้แบบให้ของเก่าเลยนะถูกป่ะมันไม่มีของเก่านี้อยู่แล้วบางอันมันช่องว่างเลยเพราะพี่ยังไม่ได้ใส่เลยเจอไหมได้เข้ามาดูยังผมแก้ถูกจุดฮะเห็นหัวข้อดีการซัมมารีป่ะคือพี่เปิดหน้าใหม่หรอไม่มันคือหน้าการจัดการพิพากษาหน้าที่น้องมาเขียนครั้งก่อนอ่ะมันมีหน้าcognitive evaluation ด้วยนะ Opening the gateway requires a specific power source, ผมอยู่ which the relevant literature indicates. cognitive evaluation นั่นเดี๋ยวพี่จะเอาตรงเนี้ยไปแปะลิงก์แทนละงงไหมงงไม่หมายถึงว่าพี่จะให้ผมเอาเนื้อหาที่ผมเอาของมาเสร็จหน้าไหนแค่นั้นเองหน้าการจัดเก็บเนาะผมจะใส่แค่หน้านี้บอลเอาพร้อมที่บอลใช้ตอนนี้ไปใส่ในหน้าที่พี่ส่งลิงก์ให้ก็คือหน้าการจัดเก็บหน้านี้มันจะงงไหมมันชื่อหน้าของพี่มันคือการจัดเก็บของพิพากษาศาลฎีกาใช่นั่นแหละมันคือหน้านี้ส่วนไอ้หน้าที่comparativeมันก็มีพร้อมกันเดี๋ยวพี่จะลบอันนั้นออกทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์แทนเราจะดูพร้อมที่เดียวมันควรดูที่เดียวก็เลยถามว่าแจ้งให้ผมไว้ที่ไหนให้ไว้ตรงนั้นแหละแล้วเดี๋ยวพอบอลจัดการเสร็จพี่จะลบสิ่งนี้ออกIf we really made it there one day, what would we find? And how would we go about taming the unknown? My imagination is endlessly fueled by questions such as these. มันแยกเป็นโลว์ทัชเหมือนเดิมนะเดี๋ยวนะLegal Issue ยังไม่ได้ดูเลยพี่ยังไม่ได้เอาอันนี้มาให้เหรอโลที่แปลว่า Legal Issue นี่ตั้งแต่ดูมาโอเคไหมหรือไม่โอเคเราไม่ได้พูดถึง Legal Issue เลยเพราะว่ามัวแต่จูนสิ่งอื่นอยู่พูดนะเราไม่ได้พูดถึง legal issue เลยเพราะเราโมแต่ดูสิ่งอื่นอยู่เพราะนึงสมองพี่กันนึกก่อนอ๋อมันคือประเด็นแรกที่เราฮะ legal issue เอาจริงๆมันพอได้หมดแล้วแหละที่พี่บอกอ่ะขอดูคะแนนที่ให้มันพอรอดอยู่มีไม่ดีวันนึงในความจริง principle เป็นแบบนี้อันนี้บอลแปะใช่ไหมเดี๋ยวพี่ดูแล้วคีย์เวิร์ดแปะแล้วโอเคเดี๋ยวพี่ลบบล็อกก่อนได้ไหมโลมี2ตัวเนาะโลยังเหมือนเดิมเนาะโลมีตัวเดียวนี่มี2ตัวหรอไม่โลตัวเดียวแต่ว่าโมเดลไม่เหมือนกันอย่างที่บอกอ่ะอ๋อใช่ถูกไหมพี่เข้าใจถูกใช่ไหมถูกเดี๋ยวรีเซ็ตให้
เดี๋ยวแปะให้ว่าใช้อะไรมีแค่ซัมเบอรี่อ่ะที่คีย์เวิร์ดเป็นโลกับ task โอเค task คีย์เวิร์ดมาแล้ว legal issue Array of String ตอนนี้ที่บอลแปะล่าสุดหมดแล้วเนาะอันนี้พอเราเป็นคนใช้โทษทีเสียงมันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะพี่บอกนะใช่ผมเก็บไว้เป็นไกด์ใช่ครับผมแปะอันนั้นถูกทั้งหมดแล้วเก็บแขนจะคิวจะขึ้นโอเคขอไล่พร้อมไปตัวนะคีย์เวิร์ดBelinda, did you hear about what happened? I've heard nothing. Revere got back very late last Friday, and he was acting a little unusual. ขอไล่อ่านไปเว้ย He slept pretty ไม่ well, อ่าน so I'm guessing whatever he did was a good deed. 20 คำ 7 ข้อ 2 ข้อ 2 ข้อเนาะตามเดิมตามนี้เนาะที่แปะมา คีย์เวิร์ด legal issue less than 5 bullet point อีกข้อ 100 ตามนี้เนาะการสมัยต้องการพิจารณาฎีกาคือดังนี้เนาะใช่ไหมแล้วก็เป็น bullet point มาเลยใช่ไหม3 ตัวอักษรI don't know. เรียกเฟก ใช่ครับ The Revere I know doesn't match the person. ข้อความสั้นไม่เกิน Logically, I should be scared of 100 อัน him. สุดท้ายโฮดิ้ง And yet, I don't want to lose him. But enough about that. ตามไม่ถ้ามันผลที่ส่งมามันพร้อมตามนี้ก็ตามไม่เลยไม่เปลี่ยน I gave you. Keep it secret. Keep it safe. อะไรที่เป็นดาร์ฟเลิฟลบทิ้งหม A ด piece of the moon. ของ All จริง you ละ need แค่นี้ to ละ know is that as long as you keep it safe, then in the future, everyone will be able to see a red moon. A red moon? You mean ทั้งหมดทั้งหมด8 ดีกาหรือจะเอากี่ดีกาดีครับ Our moon. ตอนนี้มันเป็น8 บวก 3เนาะเป็น Look after it. ก็มีอีก2 อันก็คือ The crimson moon สามสิ bloodline will never die out. อีก3 อัน Its light, the color of blood, ก็ will คือ become like a fire that flows in our veins, no matter how long it takes. ออกไปแล้ว1 6ออกไปแล้ว มันคือเดี๋ยวนะพี่ย่อก่อนถ้าไม่ย่อจะงงมันคือในตาราง1199 2659แล้วก็11118ใช่ไหม1192 1199ป่ะใช่แล้วก็111แล้วก็118คุณหลงเข้ามาในเรื่องแล้วยาวจริงเว้ยกูจะร้องถ้ามีอะไรอีกอันนึงว่าก็คือ431 119 15 26 259 26
34 มี 35 มีผมมี 13 ดีกาพี่ตอนเนี้ยเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้างดีกาอยู่ไหนนะ 13หรอผมนับของผมตอนนี้มี 13 มัน 151 162 189 431 1199เดี๋ยวดิของพี่อยู่ด้านไหนนะขอเช็คก่อนไหมบอลเช็คกันหน้าคอมเพลทีฟเท่าที่เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้ผมพี่อยู่หน้าคอมเพลทีฟในตารางมีบอลกรอบตามนี้เลยนะเอานี่นะไม่เพิ่มอย่างอื่นใช่ไหมตามนี้เลยใช่โอเคHurry, everyone, and stick to the plan. Sir Dainsleif, what are... ตรงกันไหม Is this treason? ตัวเราเทคกันตามนี้ You know what happens to those who betray the throne. Please, don't do this. It is the king who has betrayed. ใช่ He has betrayed all of เห็นชื่อ If you have any love left for justice in your heart, you should join me. It's showtime. Dan and his group will handle the troops in the palace. Then Raptatir and Rhindaughter will disarm the security measures. My job is to rescue Vedafilnir. Stay safe. Wish me luck. Look after my brother. Draw your blade. It is time for justice to prevail. ไอ้แกงดาบข้างบนนี้เดี๋ยวเราทิ้งให้หมดเลยดีกว่าของจริงมีแค่นี้หมดละโอเคตามนี้หน้านี้เป็นระเบียบแล้วโอเคสเต็ปต่อไปคืออะไรนะบอล เดี๋ยวผมรันให้ผมได้ของนั้นผมรันให้ประมาณ10 นาทีได้ถือว่าค่าเวลาเราของพี่น่าจะเตรียมเดี๋ยวพี่อธิบายคืนนี้คร่าวๆก่อนพรุ่งนี้จะได้คือออฟฟิศดูของช็อตโน้ตนั้นผมก็ดีว่าเหมือนแบบพี่จะเลือก
ดีกาไหนอะไรอย่างเงี้ยผมจะได้แบบหยิบดีกานั้นมาเจนถูก An emotion that prophets feel very โอ้ often. I certainly felt some surprise in the moment when I สิ่ง was สิ่ง blinded. แรกที่จะขอให้ทำคือพี่จะบอกข้อมูลให้มันมีบางอันที่มีเลขดีกาที่พี่ใส่ไว้แล้วแหละน้องดูในหน้านี้ก็ได้ input data summary อ่ะ I'm curious. What did you prophesy เดี๋ยวพี่ this พยายาม time? แปะเลขไว้ให้แล้วกันแต่ว่าบางอันมันยังไม่รู้จะแปะเลขอะไร It กำลั was ง a หามา word แปะเอง of warning. Someone had to say it. The king has forsaken all reason in pursuit of his obsessions. I simply told him that if he continues on this path, Conria will surely fall. But he didn't listen. Worse still, he stabbed you in both eyes and locked you away. Dane asked for my help. The court is in complete chaos now, and I'm sure you predicted that. ก็กลายเป็นเกมออฟเชนเล่าเป็นเรื่องหลักกระดาษจะรู้ว่า Yet I am powerless to change it. Fate is an immutable force. ยาวด้วย I cannot lament as the inevitable unfolds. I do wonder whether giving a man the power to see the future is nothing more for him than slowly crush his spirits. Forgive my curtness, Beautiful Mirror, but the king did not suddenly turn on you today. His suspicions have been brewing for a long time. You can't have wisdom beyond the reach of your fellow man without attracting his fear and suspicion. There are things the king does not want to see. So, he doesn't want you having visions of them either. He blinded you because he thought this would make the visions stop. He wasn't entirely wrong. I did indeed lose my power to see the future. Right up until... Until what? Just now. I believe I saw something new. Well, tonight could go a lot of different ways. 5 of us banded together to storm the palace, also we could rescue you. This will go down as the most tumultuous day in Conrian history. I sense hatred in you, but also hope. A desperate hope that with the tyrant deposed, that will be the end of the story. But this is not the end. It is the beginning of a new chapter, in a whole new story. There are many men of Arkham. Is that a dagger? With your abilities, I don't doubt. Of course not. You mean your future? Yes. And I know that I can't abandon the one. In matters of fate, that is the... That can't be true. I know it's your voice that I keep hearing in my head. You show me disaster, but you won't show me how to avoid it? My voice? ขอรีเช็คแป๊บนึงนะแป๊บ ได้เลยครับได้เลย Very well then. For as long as you live, your story with Thalindis it is up to you. I will. Thank you for setting me free. Just then, If I were you, the Universitas, I'm sure we'll be seeing you. whatever Vitafilir said, I would catch it. ฮะจบใช่ไหมโอ้ มันจะจบได้หรือยัง Monsters? Is this Rhyndar's doing? The Universitas Magistral. Out of my way! The Universitas. Allegedly, the king installed secret neck, but if they were ever going to activate... Help! Help! Hold on! Don't let them anywhere near you! Save me! I can't! Ah! That sounded like an explosion. So, what other means does the king, given its major center of abyss research, anyone over at the universe?
show begin? It all ends up. No more lies. Useless. Let's light it up. Can't hide the truth. No more lies. Lament! Worthless! Here! You're mine! Everybody stand back! I'll protect us. The mystery unravels. Can't hide the truth. No time to... No more lies. Can't hide the truth. Boring. Tidal wave. Couldn't let your guard down. Teamwork is dreamwork! Disappear. Worthless. Worthless. Here. Worthless. เอาประมาณ10 นาทีพี่แป๊บ โอ้พี่มีซีเรียสเลยพี่อยากจะให้มันจบแบบนี้ก่อนจะได้เรียกน้องมาช่วยที่ปิดพี่โฟกัส2 อย่างพร้อมกันไม่ได้ไม่จบสักทีเรื่องเหมือนเรื่องกันแกล้งอะรันอยู่ใช่ไหม อันเดียว คิดต่อเลยต้องทำอะไรอีกจะได้เร็ว ก็เดี๋ยวรันให้พี่เช็คแล้วเดี๋ยวผมก็รอพี่คอนเฟิร์มโอเคว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโอเคพี่แป๊บคอนเฟิร์มนะครับแบบนี้มันโอเคตอนนี้คลิปคือประมาณนี้แล้วก็เหลืออะไรวะเดี๋ยวแตกทางย่อยๆว่าแบบเหลือต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีของแต่ละส่วนอะไรบ้างแต่ผมขอแยกเป็นเรื่องไอ้ของผมก่อนที่เป็นที่เราคุยกับพี่ดีคือทำบิชเชอร์อะไรอย่างเงี้ย มาถึงของให้ต้องรันส่งท่อ แล้วที่มันติดปัญหาเรื่องดีการคือเว็บไซต์เขามันดึงไม่ได้ขนาดนั้น เดี๋ยวจะใส่การเร็วนะที่บอกจะใส่ว่า การเร็วผมยังจะบอกว่ายังไม่ใส่ตอนเนี้ย มันจำเป็นแค่ไหนหรอพี่ก็ไม่รู้นะทีนี้ มันคือตอนนี้เราไม่ได้ใส่ผลลัพธ์มันก็ดีไงคือเราใส่การเร็วเพราะการชื่อหลุดอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าจะใส่การเร็วแบบที่บอกใส่แบบไหนอ่ะลายตัวหรือลายอะไรยังนึกไม่ออกเลยตัวคอนเทนต์มันเสีย Teamwork is dreamwork! Let's light it up! Boring. No more lies. It all ends up. การดูมือไป10 อันก็ไม่มี PI หลุดมาคนละ ไม่มีครับดูละเอียดอยู่ไม่มีสิ่งนั้นหลุด เพราะผมก็กันแล้วกันอีกเลยผมอัดซิสเต็มพร้อมอัดแบบคอแบบอะไรที่เหมือนแบบ Monsters at the Universitas Magistrorum? Why now? Oh no, they're coming. It's no use. The table won't hold out much longer. The weapons. Where are the weapons? Of course. ภาพไวๆคือพรุ่งนี้ต้องการเหมือนกับว่าแบบเดี๋ยวขอรีบเรียนคำพูดก่อนเพราะมันเดี๋ยวจะในสมองจะเริ่มช้าแล้วพูดมันจะเริ่มแปลกๆเลยเรื่องงงเสิร์ชแบบนี้คนได้ดีกาเร็วมาบ้างแล้วก็มีกฎหมายอะไรบ้างอย่างนี้ปะภาพพวกนี้เขาจะเทสคือยังไงนะบอลพอจะนึกภาพออกไหม อะไรพี่ ฝั่งดีมอ่ะเขาจะเทสอ่ะเขาต้องการข้อมูลตอนเนี้ยก็คือเขาไม่อยาก
พี่เราก่อนพี่พูดกันมาบอลว่ามาเลยพี่ว่าพี่ไม่แน่ใจแล้วคือเขาที่ผมเข้าใจคือเขาต้องการข้อมูลดีกาของยูทเคสที่เรามีแต่ตอนแรกที่เขาคิดว่าเขาอยากได้แบบนั้นเพราะว่ามันง่ายแบบเรามีกาวทูธอยู่แล้วที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบแปะเอ็กเซสติ้งไปอันนี้พี่ก็บอกเอามันไม่ได้เพราะว่ามันต้องทำคิวรี่เพื่อมาให้มันแมทกับสิ่งนี้ถูกป่ะให้มันแมทกับดีกานี้ให้ได้ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นพี่ก็ต้องคิดขึ้นมาแล้วพี่ก็ต้องเหมือนแบบบอกว่าดีกาอะไรแต่ทีเนี้ยเขาต้องการกลุ่มก้อนดีกาเพื่อเอาไปใช้เป็น data sample ที่เหมือนแบบไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากจนเกินไปอะไรเงี้ยก็ไปทดลองว่ามันจะเวิร์กไหมอะไรเงี้ยงงไหมงงบอกได้เขาเข้าใจประโยคหลังโยดข้อมูลไม่น้อยเกินไปมากเกินไปอยู่แต่เขาต้องการข้อมูลแหละเขาต้องการข้อมูลไปหลอกมันตอนนี้คือเขาไม่รู้ว่ามันแบบคงไม่มีอะไรในตัวเขาอะไรเงี้ยประมาณว่าจากดีกาทั้งหมด 200-300 หยิบที่มันใช่ออกมาอะไรเงี้ยปะประมาณนั้นแต่เป็นร้อยมันก็คงไม่ไหวก็คงให้เด็กจะคัดออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่จะเป็นต้องยูเคสเยอะมากอะไรเงี้ยแบบสัก4-5 อันก่อนหรือเปล่าแล้วก็แบบเอาดีกาที่มันเกี่ยวข้องที่มันเจ๋งแจ๋วแบบแพ่งอาญาอย่างเงี้ยเยอะหน่อยแล้วก็จะได้ใช้แล้วผมจะได้เอาส่วนแล้วน่ะมาเจนข้อมูลเพิ่มเหมือนแบบเอา AI มาเจนข้อมูลมันจะได้เห็นแบบเห็นข้อผิดพลาดมากขึ้นเพราะเขาก็รู้เลยแหละว่ามันยังไงมันไม่เพอร์เฟกต์หรอกมันก็ได้เต็มที่เท่าที่เราทำกันนึกออกไหมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่แค่เหมือนแบบล็อกให้ได้เฟรมมันให้ได้ว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่เลยในหัวพี่อะที่พี่ไม่ได้พูดวันนี้มี2 อย่างถ้าพี่คิดจะไวๆไอเดียแรกมันคือสิ่งที่พี่คิดไวๆก่อนอันนี้เนาะคือใช้ related law คือเลขมาตราที่เกี่ยวข้องสมมุติว่าเรื่องนี้เสิร์ชปุ๊บขึ้นมาตรา4แล้วก็ฎีกาที่เป็นมาตรา4ของเรื่องในที่เสิร์ชที่มันเลือกมาให้เราอะนะเอาขึ้นมาถ้ามันมีต่ำกว่า10แล้วก็ขึ้นไม่หมดเลยแม้ว่ามันจะไม่ตรงกับเคสก็เถอะแต่มันเป็นมาตราที่เกี่ยวข้องกับฎีกาเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะฉะนั้นเวที่1คือเวที่มันไม่ได้ตรงกับคำค้นหาขนาดนั้นมันแค่ตรงกับมาตราที่มันชูสมาส่วนเวที่2ที่เข้าใจที่กำลังทำมันที่ดีกำลังลองอยู่คือจับมาตราที่ตรงกับสิ่งที่เสิร์ชเลยหมายความว่าทุกอย่างต้องถูกเอามาตีเป็นคีย์เวิร์ดนู่นนี่มันที่เราทำอะไรเงี้ยถูกปะพอนึกภาพไหมที่พี่คิดตอนนี้มี2เวเราจะไปเวไหนนะพี่ยังฟันไม่ขาดอาจจะมีคนฟันนั่นแหละพี่แค่ไม่แน่ใจอย่างนี้เรายังฟันไม่ได้เพราะเรายังรู้ซ้ำว่ามันเวิร์กหรือไม่เวิร์กหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็เหมือนแบบก็ต้องลองหมดอะบอลตอนนี้บอลงง2เวที่พี่พูดตะกี้ป่ะเอาแค่ตะกี้ก่อนเลยงงอยู่เหมือนแบบคือยังไงนะเหมือนว่าโอเคได้ไม่เป็นไรมันดึกแล้วถ้าจะงงก็เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ก็พูดเองพี่คิดว่ามันก็เข้าใจอาจจะงงได้อยู่โอ้ยไม่เรียนลิ้นเตี้ยแล้วกูจะสมองมันโอเคได้ยินนะพี่ตัวเสียงเกมเสียงเกมมันตีกับเสียงพี่ยิงพูดยิงโอเคเวแรกคือสมมติว่าบอลเสิร์ชเรื่องอะไรนะมีคนตีหมาสมมุตินะขึ้นมาตรา4ขึ้นพรบสัตว์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยเนาะขึ้นมาแบบอาจจะ3-4เล่ม3-4มาตราแล้วก็แต่ไม่สำคัญเราใช้รอตรงนั้นในการไปหยิบฎีกาเนาะมาตราที่มันเอามาให้เราใช่เราใช้รอไปหยิบฎีกาใช่ครับทีนี้สมมติว่ามันเยอะมากเราไม่รู้มันมีเท่าไหร่นะสมมติว่ามีสัก5ฎีกาไงเราก็เอามาแต่ว่าไม่กี่รอวะนะมันไม่ใช่1 ต่อ 1นี่หว่าสมมุติแม่ง10รอละ5ฎีกาโอ้โห50ฎีกาอ้วกแตกอยู่นะมันเล่นแบบก็เอาง่ายๆถ้าเขามันหยิบพวกไอ้แพ่งพาณิชย์อาญาพวกนี้ก็แน่ๆกฎหมายมันหยิบขึ้นมาอยู่แล้ว1,000 กว่าอันเว้ยพี่มันจะหยิบ1,000 กว่าอันแน่นอนคิดได้เลย
เผลอๆเป็นหมื่นด้วยเผลอๆแบบอ่ะจาก90,000นั้นหยิบมา3,000กับกดเล่นๆอันนั้นคือสิ่งที่มาตราจะทำได้พี่ไม่สามารถไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้ไหมคือไม่สามารถแบบพี่ไม่สามารถแบบแพริ่งกันได้ขนาดนั้นแหละแต่มันอาจจะได้นะถ้าเขียนโปรแกรมคือแบบแค่จับคู่แมทเอาเลยว่าเหมือนแบบลองดูว่ากฎหมายที่มีตอนเนี้ยมันหยิบขึ้นมาได้เท่าไหร่ยูเนี่ยหรืออินเตอร์เซ็กกันแล้วอะไรประมาณเนี้ยพี่แบบเพราะว่าบางทีอ่ะดีกามันจะมีดีกาที่กฎหมายที่มันซัดเจตขึ้นมามันเหมือนกันมันชี้ไปที่เรื่องเดียวกันก็ถือว่าโชคดีไปถูกป่ะแต่ถ้ามันแบบอย่างแย่สุดก็คือมันชี้แบบ1 ต่อ 1แบบมันบอกฟ้องเหมือนแบบมาตรานี้ก็มีของมัน20อีกมาตรานึงก็มีของมัน40ด้วยอะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นหมด60ดีกาเนาะ10 ฎีกาใช่มันภาพที่พี่พูดแบบพี่หนึ่งคือแบบอย่างนี้แหละลืมนึกไปว่ามันจะเยอะมากมันก็นึกแหละแต่ไอ้แค่มันนึกไม่ครอบคลุมว่าเนี้ยไม่มันนึกกันอยู่แล้วนี่มันรู้อยู่แล้วมันต้องมีเยอะมากๆแน่ๆเพราะมันคือด่านแรกเลยใช่ป่ะมันคือด่านแรกที่แบบจาก90,000จากทั้งถังแล้วกันเหลือหลักพันเข้าใจว่านั่นคือด่านแรกเลยเว้ยมันเป็นอย่างนั้นถูกต้องแล้วด่านที่2ก็เลยเกิดมาเป็นตระกูลแบบ principal ออกมาเป็นlegal issue อะไรพวกนั้นนะที่เหมือนแบบมันเอาไว้เหมือนแบบอ่ะจาก1,000แล้วเหลือละ100อะไรอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้มาถามวิธีการหามันก็ยังไม่ดีเหมือนที่พี่บ่นให้ฟังเสิร์ชคีย์เวิร์ดเจอก็เจอไม่เจอก็ Google ไม่เจอก็ถามคนรู้จักเปิดหนังสือหาอะไรเงี้ยภาพมันจะวนๆอยู่มาเนี้ยบอลเหมือนสมมติว่าพี่แบบเฮียต้องการดีกาเกี่ยวกับเรื่องแบบลิขสิทธิ์เสิร์ชยังไงก็ไม่เจอพี่ก็ต้องไปหาหนังสือลิขสิทธิ์มาดูว่าเฮียประเด็นมาตราพี่เนี่ยมีอาจารย์คนไหนเขาดึงดีกาที่มันเกี่ยวข้องไหมนะต้องไปไล่หาคู่มือมาดูอะไรอย่างเงี้ยภาพเป็นยังไงยากอยู่ยากอยู่ทำไมต่อดีพี่แป๊บเอาไงต่อดีจ้าอยู่ๆก็นึกภาพติดแท็กอีกแล้วอะคือคีย์เวิร์ดหรือเปล่าคือคีย์เวิร์ดใช่เหมือนใครดีมพูดแต่หมายถึงว่าแบบคีย์เวิร์ดมันยังกว้างๆอ่ะคืออย่างน้อยแบบไม่รู้ว่าพี่อาจจะคิดภาพง่ายๆแบบนี้ว่าแบบคำถามนี้แต่แท็กมันก็ต้องแท็กละเอียดเลยถ้าแท็กมันแค่แบบอาญากับแพ่งมันก็หยาบมากมันก็ไม่ช่วยอะไรเพราะมันเยอะอีกดีแท็กหรือต้องกำหนดเนี้ยทีนี้กำหนดยังไงจะดียากอีกงานซ้อนงานทีนี้คือคุยไวๆพอเห็นภาพอยู่แต่นึกไม่ออกพอมันเป็น90,000กฎีกามาลงปุ้มมันจะยังเป็นภาพที่เราคิดอยู่หรือเปล่าไงเข้าใจเดี๋ยวไปต่อก่อนอันที่2เป็นไงพี่ไอแบบที่สองก็คือก็ใช้สิ่งที่เราพูดตะเกียแหละมากรองอีกชั้นหนึ่งต่อแบบใช้คีย์เวิร์ดมาตัดว่าแบบสิ่งที่เขาเสิร์ชกับดีกาเราไม่มีคีย์เวิร์ดตรงกันนะงั้นดีกาเนี่ยก็เอาทิ้งอะไรเงี้ยแต่อะไรกองก่อนกองหลังยังไม่รู้อันนี้พูดตรงเพราะว่าเรามีสิ่งให้กองต้อง5อย่างเนาะ5อย่างตัดซัมมารีออกเหลือ4อย่างพอเราใช้ related law กองมาชั้นแรกแล้วนะคืออันแรกที่เราพูดฉะนั้นมันเหลือ4อย่างให้กองเหลือ legal issue เหลือขอดูหัวข้อท่องหัวข้อทำมาขนาดนี้จำท่องไม่ได้เลยเหลือเริ่ม material fact ก่อนอันแรก material fact พี่ว่ากองชั้นแรกจะเป็น material fact เพราะมันดูง่ายที่สุดแล้วไม่ก็คีย์เวิร์ด2อย่างเนี้ยคิดว่านะเพราะว่า material fact มันคือเหตุการณ์เหตุการณ์ตรงกันไหมตรงกันก็โอเคโอเคพี่แป๊บเสร็จแล้วครับ ครับ ผมบอกนะถ้าผมเอาตีไม้มาให้เดาว่าอันนี้น่ะมันทำพร้อมกันเนาะ
อันหนึ่ง600 วิ700 วินานสุดคือ747 วิเสร็จพร้อมกัน747 วิก็คือ10 นาที10กว่านาทีเนาะจากวันศุกร์กูรัน11รัน8 เล่มละกี่นาทีเล่มละเกือบ10 นาทีชั่วโมงนึงไอ้เหี้ยรันแบบคู่ขนานบางทีมันก็แบบจริงๆก็พอแบบนึกไม่ถึงไงนึกไม่ทันไม่เป็นไร10แล้วส่งมาเลยจ้าเดี๋ยวพี่ดูให้โอ้ไม่ต้อง10หรอกเสียเวลาเอาไปเป็นอย่างนี้เลยปั๊มโยมมาเลยมันเดี๋ยวผมส่งไอ้สิ่งที่ผมอยากซื้อก็ให้พี่แป๊บส่งมาเลยมีอะไรส่งมาเลยครับผมโอ้ขออ่านSummary Material Fact Legal Keyword Holdingเรียนให้มันตรงไม่งงตายอุ้ยแป๊บนะเดี๋ยวพี่ขอเตรียมโฟลเดอร์โหลดของก่อนจะได้ไม่ปรับไอ้ติงกิ้งที่บอลส่งมาให้ดูก่อนนี้พี่ถือว่าจบแล้วนะจบไปแล้วเราดูแล้วว่ามันก็คิดแล้วเราก็เอาสิ่งนั้นมันติ้งกันมาปรับพร้อมแล้วก็ไม่เวิร์กอยู่ดีไม่ต้องเศร้าไปมันไม่เวิร์กก็คือไม่เวิร์กอะไม่มีคำพูดใดๆให้มากกว่านั้นไม่เวิร์กอะโหลดครบ10 อันแล้วโอเคอันนี้คือยังไงนะของอธิบายทีที่บอลโทษทีอะไรนะพี่อันนี้คืออะไรครับที่ส่งให้10 อันนี้เหรอครับผมก็เป็นพร้อมเก่าที่เราพร้อมเก่าที่เราโอเคแล้วว่าแบบเราเป็นเวอร์ชันที่ stable อะว่าและพี่เช็คอีกรอบหนึ่งว่าไอ้10 รอบเนี่ยมันโอเคกลับไปโอเคเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยนึกภาพออกเนาะแบบเช็คไวๆว่าแบบมันโอเคไหมอะไรเงี้ยกับอันนี้10 อันเนี้ยพวกทุกอย่างเลยนะพี่ทุกคีย์เลยนะพวกแบบคีย์เวิร์ด legal issue พวกแบคทีเรียอะไรพวกเนี้ยแบบดูไวๆเลยพี่ว่าแบบมันกลับไปเวิร์กเหมือนเก่าไหมอะไรเงี้ยดูไวๆสแกนอย่างไวไม่ไหวแล้วคุณรีฟันดูยาวเกินอ๋ออันนี้รันซ้ำหลังจากใช้พร้อมดีนี่แล้วใช่ไหมครับอย่างนั้นอ่านทั้งวันตาจะเหลือกเฮีย10 ไฟล์ปกติก่อนนี้ใช้เวลาดูนานกว่านี้เยอะเลยนี่มันไวๆโอ้ my god มันจะหยาบมากเลยนะบอลพุ่งตรง
8040 This is not something miHoYo can help with. The chess set is a personal treasure that I alone understand. I must be the one to find our way out here. Boss, it's fine. Really. Let me do something useful. โอ้โห Whatever would I do without you, miHoYo? เป็นเศร้าเราง่วง ดูไวๆอันแรกได้อยู่อันต่อไปว้าวสิ่งเทียมอาวุธไม่เปลี่ยนอะมองไวแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนนะข้อนี้ก็เหมือนเดิมถ้าดูแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วโอเคก็คือคอนเฟิร์มในขั้นตามนั้นเนาะใช่ไหมครับบอล ใช่ครับตามมันครับอ้วน ไข่อ้วนวะฮะ ไม่ถึง59นะว่าอ้วน อู้ยหมิ่นมากหมิ่นเมย์สุดๆอุดปืนหนึ่ง As we continue our journey, the same rules will apply. That means stay focused and no talking no matter what we encounter. And don't disturb the chess pieces. You have my word that I will get us all out of here. ใช่แมททีเรียลแฟกต์ปะที่เราบอกไม่ต้องเอาจำนวนเงินเอาเลขคดีอะไรมาเนี่ยไม่ใช่บอลระหว่างแก้หลับพี่ก็อ่านไปด้วยแล้วก็มาพร้อมแล้วขอลมดันด้วยเข้ามา ได้นะ กินชิน ได้ พร้อมแล้วพี่สคริปต์ออกมาจากเนื้อเรื่องก่อนแล้วไอ้เหี้ยโดดออกมาได้นี่หว่าเสียเวลาต้องนานเดี๋ยวหลับซะก่อนแป๊บนะขอรับรางวัลก่อนเดี๋ยวลืม เดี๋ยวพาโบเอสโคบาเจ้าของยาเสพติด โอ้ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมเปล่านะผมเปล่านะจ้าอย่างนะจ้าใส่ความผมมีหลักฐานนะ เต็มหลังรถจ่าเลยจะไปดูไหม โอเคเอามาพร้อมเข้ามาเลย คนขอเป็นเพื่อนของหลายคนมากเลยเนี่ยยังไม่ได้กดรับเลย โอเคดันอันที่แฟกแล้วกัน5 รอบพอดี4 5 200เอาเบนเน็ตเอา ไม่เปลี่ยนของครูมี30,000 บาทโอ้ไม่มีเบนเน็ตเหรอเดี๋ยวระวังน้องใจพี่ได้เบนเน็ตใช่ไหมพี่ไม่ได้ดูแล้ว ไม่ตอนแรกผมจะกดเบนเน็ตให้ไม่ทันอันนี้ไป
สิ่งที่ได้คือหมวก Attack หมวก HP อย่าแท็กคิเลต Energy Recharge ส่วนไหนวะเนี่ยโกเบตเมกาไซเหรอพี่ชายต่ออยู่ปะใช่อยู่ครับโอ้ไม่ค่อยโอเคนะมันเป็นแอคแท็กเนี่ย แท็กเอาไปต่ออันนี้มันถ้วยมันต้องเป็นอย่างนี้ถ้วยโบราณโบราณไฟโบราณบนนักไฟบนน้ำไปฟังรู้เรื่องแล้วเก่งเกินเดี๋ยวนายมีสกิลการยุ่งคือบ่อยนะก็จะเป็นผมเขาเรียกว่าแกะคำได้เห็นอย่างนี้เมื่อก่อนก็เล่นเกมดึกเหมือนกันหลังไม่ไหวร่างกายมันไม่สู้2 รอบโอ้โหแดงแป๊ดไปต่อเลยตอบได้เลยพี่พอพร้อมเดิมก็รีซอลเดิมไม่พี่หันมากดนั่งดูดิผมทำอะไรอย่างผมไงไม่ใช่เรื่องน่าชื่นชมรอบโอ้โหแดงโอ้ไม่ให้ลุ้นเลยไฟนอลดาวม่วงหน่อยโอ้โหชิ้นนึงเฮพีขยะใช่ไหมใช่แล้วขยะแย่อยู่ถ้าออกคิเลตก็น่าเก็บไว้ถ้าออกมีคิเลตก็น่าเก็บไว้ที่ไม่มีเอ็นจีดีชาร์จคิดได้ไหมหมดแล้วผมครับมันออกเกมเลยนะเอาไปเลยขอบคุณครับผมบอลเดี๋ยวต่อเราต่อที่งานเราต่อปิดเกมเลยปิดละ